Bonjour, bienvenue dans l'émission qui parcourt le temps musical et vous raconte l'histoire des plus grands tubes français et internationaux. Aujourd'hui, je vous ai choisi un titre de Stevie Nicks sorti en 1981, Edge of 17. Personne ne voulait que je le fasse et que je compromette l'avenir de Fleetwood Mac, a confié Stevie Nicks à Craig Rosen de Billboard à propos de son premier album solo. Cependant, Belladonna a trouvé sa place dans la production prolifique de la chanteuse. La chanson Edge of 17 lui a été inspirée par Jane Petty, première femme de Tom Petty, son amie, qui interpréta avec elle Stop Dragging My Heart Around. Et en raison de son fort accent du Sud, au lieu d'entendre l'âge de 17 ans, Stevie a entendu la limite de 17 ans. À l'origine, la chanson faisait l'éloge de l'amour mutuel que se portaient les époux Petty, mais elle a pris un nouveau sens après l'assassinat de John Lennon en décembre 1980 et après la mort de l'oncle de Stevie Nicks, Jonathan. La colombe aux ailes blanches de la chanson évoque un esprit en train de quitter un corps, a expliqué la chanteuse. J'ai ressenti une grande peine en apprenant la façon dont les deux John avaient disparu. La chanson est donc une méditation pleine de profondeur sur la mort. Sur le plan musical, cependant, elle évite les mélanges acoustiques et sublimes des grands classiques de Fleetwood Mac comme Sarah. Son rock dur et sobre établit une tension qui sera particulièrement perceptible lors de son interprétation épique de 10 minutes en concert. Cette chanson, qui a été le plus grand succès de Stevie Nicks en solo, a depuis été réutilisée dans de nombreux films ou samplée pour le tube Booty Delicious des Destiny Child.